Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no zoo siab rov qab tuaj nrog ib tsoom phooj ywg sawv daws tham nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no mas yuav los tham txog ntawm xwm txheej teb chaws rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog tau paub. Tam sim no nyob rau lub ntiaj teb no, tam li tej nom tej tswv hais yog mas muaj kev txawv txav ntau tsav ntau yam, tsis hais yog nyob rau saum huab saum cua los kuj ib yam, nyob rau saum tib neeg los ib yam nkaus. Saum tib neeg los hais txog kev technology, kev vam meej, kev txawj kev ntse los kuj suav hnub suav hmo nce mus qhov siab zuj zus. Ho rau hais txog rau lub ntiaj teb daim av no los, lub ntuj no los kuj hloov txawv txav lawm zuj zus. Zoo li yav tag los yog ntuj nag yog ntuj nag, ntuj qhua yog ntuj qhua. Tam sim no ntuj nag tsis yog ntuj nag, ntuj qhua tsis yog ntuj qhua lawm. Ntuj qhua yuav ua ntuj nag, ntuj nag yuav cia li ua ntuj qhua. Mas yog li no thiaj los mus tham tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub hais tias lub sij hawm no poob rau lub sij hawm ntuj qhua yuav tawm tuaj mus lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg ho yuav mus rau nruab liaj nruab teb, mus rau nruab zoov nruab tsuag los kuj xij peem. Yog hnub twg hmo twg na yog, yog hais tias muaj xwm txheej xob ntuj los nag, xob quaj xob nroo na, mas tej nom tej tswv luag hais li no, tsis hais ces nyob rau lub teb chaws twg los xij peem, ceeb toom rau sawv daws paub hais tias nyob hauv koj lub cev na yog, yog muaj ib yam dab tsi yog hu tias rab riam rab txuas los xij, yam tub moo coj ntawm koj txhais caj npab no los xij peem no na, los puas yog lub xov tooj nyob rau ntawm koj txhais tes los xij peem no na. Mas nyob hauv yus lub cev yog hais tias muaj ib yam hais tias tooj yam hlau los xij peem, koj yuav tsum muab daws coj mus tso rau ib qho es kom nrug deb li ntawm koj mus no na yog, es tsis txhob pub nyob ze koj no xav. Ho tsis tag li ntawd, yus tus kheej yuav tsum mus nyob nrug, tsis txhob mus nkaum tej qab ntoo loj, tsis txhob mus nyob rau tej qhov uas ib yam hais tias muaj xyoob muaj ntoo loj na yog, yus yuav tsum mus nkaum rau qhov hais tias yog tsis muaj xyoob muaj ntoo no xav, qhov ib nyuag du zog no xav yog. Mas tsis tag li ntawd koj yuav tsum los mus zaum ywb es muab yus ob txhais ceg, ob txhais taw ob txhais ceg na coj los mus sib npuab ua ke. Yog zoo muab ob txhais tes khwb yus lub pob ntseg los yuav tsum muab yus ob txhais tes khwb yus lub pob ntseg ib yam li no na yog. Mas yog li ntawd thaum pib hais tias yog muaj xwm txheej xob ho nroo xob ho tua ib thaj tsam ze ntawm yus na, mas thiaj li ua rau uas tsis pub muaj cov hluav taws xob ntawd hla tuaj mus rau tej thaj tsam ntawm yus ntawd na thiaj li tsis tuaj nphav raug yus thiaj tsis raug yus no na yog. Tsis tag li ntawd los yog koj muaj ib tug, koj muaj tseem ceeb tshaj plaws mas yav tag los peb pheej hais tias muaj lub kaus kwv nag, lub kaus kwv nag no na. Lub kaus no mas kuj muaj ib qho teeb meem thiab no na, lub kaus peb kwv kwv tshav kwv nag ntawd na, kuj muaj ib qho teeb meem rau peb thiab no, rau qhov tias lub kaus ntawd mas ib nrab mas kuj yog hais tias kaus yas yom, ib nrab mas kuj yog hais tias tus kav ntawd kuj yog hlau no xav, yog tooj yog hlau. Tsis tag li ntawd daim ntaub, daim ntaub lub kaus ntawd los kuj yog ib daim ntaub ni loos thiab, daim ntaub ni loos no los mus kuj yog ib yam khoom mus txais tau hluav taws xob yooj yim tshaj plaws no na. Mas yog li ntawd lub kaus ntawd los koj tsis txhob mus nqa kom hais tias muab lub tus kav no tsa no lawm saud no yom. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem txais tau xob yooj yim kawg nkaus no na. Tsis tag li ntawd koj tus pas nuv ntses los ib yam nkaus, koj tus pas nuv ntses koj tuav ntawm tes na yom. Yog tiag tiag mas lub sij hawm tias koj muaj ib tug pas ib dab tsi no koj yuav tsum txhob muab tuav lawm, rau qhov tias tus pas ntawd mas kuj ua ib qho teeb meem rau nws nqus tau hluav taws xob, rau qhov tias yog tus ntoo qhuav xwb mas tsis nqus yom, tab sis mas tus ntoo no mas yog ib yam tias tus ntoo qhuav tab sis ntub dej lawm no na, ntub dej lawm ces lub sij hawm nws ntub dej ntawd lawm ces nws kuj yuav tsum txais tau hluav taws xob ib yam nkaus. Mas yog li no qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias teeb meem muaj ntau tsav ntau yam nyob rau ntawm yus lub cev. nyob rau ntawm yus ces nyob puag ncig ntawm yus, nyob rau hauv tsev los kuj ib yam nkaus, nyob rau hauv vaj hauv tsev los ib yam. Yog hais tias lub sij hawm muaj xob tua li, los pom xob quaj, yeej ntsia hais tias yus ntsia zoj hais tias ub cas zoo lub ntuj dub, xob nthe tswb rhem ze ze yus ntawd lawm, nej yuav tsum muab lub xov tooj uas muab lub koom tam no na, yog lub txhais txhais tua tua ntawd no, koj nej yuav muab ntawd txhais no na, muab txhais tej xov, nej muab ntsia rau tid tej xov xaj, xov tooj los kuj xij, tej yog xov ntsia dab tsi ntsia rau tim cov qhov ntsia tid no yom, mas yuav muab tsum muab rho tawm kom tag tib si, tsis pub muaj no na. Ib tsoom nom tsoom tswv lawv tshaj tawm li ntawd no yom. Mas yog li no luag hais tau lawm, yeej yuav muaj chaw tshwm sim, yeej yuav muaj chaw tiv thaiv. Mas yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum mus tiv thaiv tej no thiab. Rau qhov hais tias tam sim no nyob rau lub ntiaj teb no mas txhua tsav txhua yam nws muaj kas hloov pauv tag nrho lawm. Ua li kuv nyuam qhuav hais tas pas tas ntawd, lub caij ntuj qhua tsis yog ntuj qhua, lub caij ntuj nag tsis yog ntuj nag lawm. Yav tag los ntuj nag yog ntuj nag, lub caij ntuj qhua yog lub caij ntuj qhua tiag tiag. Yog li no thiaj tham tham los rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub li no thiab. Tsis tas li ntawd los kuj ho los mus tham txog ntawm txoj kev tsheb los fais no na yom, txoj kev tsheb los fais uas kev tsheb los fais tam sim no lawm los, qhov no mas yuav los hais rau cov neeg uas cov Hmoob los xij, Mab Sua los xij, cov nyob rau hauv Nplog teb yom. Nyob rau hauv Nplog teb hauv no mas ib yam hais tias ntawm tus txoj kev tsheb los fais no mas lawv xav txwv hais tias kom tsis txhob muaj ib tug neeg mus nyob ze no, xav yom, kev ua cog xyoob cog ntoo cog zaub cog qej cog dos los tsis txhob mus cog ze rau ntawd, kev tu tsiaj tu txhu los tsis txhob mus tu ze rau ntawd no, xav ua ze rau ntawd los kuj muaj teeb meem rau lawv thiab. Qhov no yog qhov thib ib tuaj mus, qhov thib ob tuaj mus los ib yam li tias muaj me nyuam yaus los xij, laus los xij yom, yawm av los tsis txhob pub lawv yawm av los pom tsis txhob pub uas txhom tej yam dab tsi rau ntawm lawv ob tug nqaj hlau ntawd na yom. Yog yus cov laus pom tej me nyuam yaus ua li ntawd los yuav tsum nthe me nyuam yaus kom me nyuam yaus tsis txhob mus kov txog tej ntawd, muab tshem tawm no xav. Ua li no kuj muaj teeb meem rau lawv, rau qhov hais tias yus xav hais tias lawv tsis paub no tab sis mas nyob txhua txhua tus qhov chaw mas lawv muaj cov uas koob thaij na, peb Nplog thiab Thaib no peb hais tias koob voom com pib no na yom, tab sis nyob lawv teb chaws mas lawv xyov npawg lawv hais li cas, tej zaum yog camera, camera ntawd xwb kab los yog li cas lauj no yus kuj tsis paub thiab. Ces tham li no rau ib tsoom phooj ywg, nej txhob xav hais tias yog li ntawd no ces txoj xov fais fab ntawd ces mus muab txiav nyob deb deb lawm ces txiav los puas yog tias tej hlau ntawd nyob deb deb lawm ces mus muab koj tus ntsia tawm luag yeej tsis paub tsis pom, txhob hais li ntawd. Rau qhov hais tias nyob txhua txhua toom kev mas lawv muaj cov koob ntawd nyob tuav tag nrho lawm, mas yog leej twg mus txhoj ib yam dab tsi rau toom kev ntawd, toom kev twg ces lawv yeej paub tib si lawm. Nyob rau Vees Cas no mus rau pem Npua Tej, Npua Tej Npua Haj pem ces tsuas muaj 400 kis lus mev xwb. 400 kis lus mev no ces lawv yeej muab teeb txhua txhua txhia qhov chaw no na. Tsis tas li ntawd sawv daws kuj yuav tsum nthe nthe tej me tub me nyuam los mus tej ntawd tsis txhob pub ua cov uas cov vauj na yom, los puas yog cov tso cov plab yas es ya ya ntawd na, es kom ya mus es mus khuam rau saum lawv cov hlua na yom. Mas tsis txhob ua li ntawd, ua li ntawd kuj tsis tau, lawv txwv hais tias tsis txhob pub kov tej yam khoom ntawd los ze ntawm lawv txoj xov fais fab ntawd 500 mev no na. Lawv txwv li ntawd na, ces yog li ntawd sawv daws yuav tsum nkag siab thiab. Thiab ho yuav los mus tham txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tsis hais cov nyob deb nyob ze nyob hauv teb chaws no los pom lwm teb chaws los xij peem no na yom, lawv tham hais tias ntawm tus nqi tsheb na, ntawm tus nqi tsheb no mas yog leej twg caij los xij peem, nom tswv leej twg los xij, yog lawv ho sau tus nqi tsheb ho ntau dhau lawm los nej thiaj li paub no na yom. Tham qhia rau sawv daws kom paub hais tias 1 kis lus mev no mas yog ib tug neeg no caij lub tsheb cov hlau no 1 kis lus mev no mas tsuas yog them 350 kib nyiaj Nplog xwb no na. Tej zaum mas yus tsis paub ces luag yuav dag yus noj hais tias yuav yog txog 3000 4000 li ntawd mas tsis yog no. 1 kis lus mev no mas ib tug neeg no caij rau saum lub tsheb sau 1 kis lus mev no ces tsuas them 350 kib xwb, ho yog them rau nyiaj Suav no ces tsuas kub li pes tsawg, tsuas kub li ib ob yuam ntawd xwb kab no na yom. Mas tham tham li ntawd, ho yog hais tias nej yog thauj khoom los kuj ib yam nkaus, thauj khoom los ib toj khoom no mas yog 600 kib toj 1 kis lus mev, seb ntawm koj yuav khoom no koj yuav mus xa mus rau ntawm koj vaj koj tsev los puas yog tias koj yuav xa ib yam khoom mus rau tom qhov chaw tod es koj yuav xa mus pes tsawg kis lus mev no na yom. Ces koj tsuas laij rau qhov tias ib toj no mas yog 600 kib no na. Ces koj muab laij li ntawd xwb ces koj yeej paub tau hais tias ub yog li no toom kev kuv nyob no, ntawm qhov kuv nyob no mus rau tom toom kev yam khoom ntawd kuv yuav muab tso tseg tod yuav yog npaum li no kis lus mev, ces koj laij no xwb ces koj paub lawm no na. Tsis txhob hais tias yuav cia lawv laij, cov neeg nyob hauv lawv laij ces tej zaum mas lawv yuav muab laij kim kim rau koj los kuj muaj no xav yom. Ces tham tham rau ib tsoom phooj ywg paub li no. Ces ntawd ces tham pem hnub no ces tsuas tham los tsis txij li no xwb. Tab sis mas ob peb hnub no los lub ntuj no los kuj hloov txawv lawm thiab tiag. Yuav los nag kuj tsis los, nyob ntawm no na yuav los kuj tsis los, tsis los kuj ho zoo nkaus yuav los thiab ces kuj ua rau kev cov nyom nyob rau cov laus neeg ib yam li no peb no ces kuj muaj chaw cov nyom rau peb lub cev thiab no yom. Cov neeg mas txhua leej txhua tus cov laus mas yeej muaj ua li peb tham ua si peb tham dag yeej muaj tus ntsuam ua nab phum nyob rau hauv nws lub cev hauv lawm. Lub ntuj yuav ntxoov lub ntuj yuav tshav los nws yeej ua rau tus neeg ntawd yeej muaj kas txawv txav no xav yom. Nws lub cev nws yeej txawv txav tau. Ces kev tham pem hnub no ces tsuas los tham tham ua lus cawm qab cawm qev li no rau ib tsoom phooj ywg xwb. Thov kom sawv daws dim tawm ntawm cov kab mob COVID 19 no, sawv daws tsis txhob mus nyob ze cov kab mob COVID, kab mob no na. Leej twg muaj kab mob los sawv daws yuav tsum ceev faj thiab. Yus tus kheej kiag los yus yuav rov qab ntshai yus thiab no xav yom. Ces kev tham pem ces tsuas tham tham los txog tsis txij li no xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nej sawv daws na.